Gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nuisar uqluf laer dawqcawq puq ma de. Iqnan mirtsaq khoertav mirtsaq arsaq saq paelar-euq mirnae, jaqmyawf myawf dzaq shuir dzaq-eu, maeqshuir shuir dzaq-eu, tiq ghaq khoertav tiq ghaq lav dzaq-eu, tiq ghaq khoertav tiq ghaq anq dzaq-eu, tiq ghaq khoertav tiq ghaq ghaqler mawf-eu, ghaq tav-aer tiq ghaq jav dzaeq mawf-eu, bym dzaeq mawf-eu lawr la, myaqlar taq-euq mae lawr. Heu myaqlar taq-euq lafkhoer ngaq nae sharnoeq-euq garkawv, maeq-eu paw aryamq ya nar-aq, garkawv heulof ghae-eu aqyuif nyir deuq-anr aryamq nymr nymr laer yur nae lawr, aqyuif nyir deuq-anr maeqshi paw yawnymr nymr laer jaqmawr jaqmawr-aer heulof mr dav ma laer noeqtaq ma lawr. Iqnan sar tiq taqpaq-eu dawq tiqdawq aqyuif nyir deuq-anr aernaeq nya. Yawqghaq navluf-anr ngar aer maqngeur-a lawr. Saqlaq tsawrmyanr pi taq-euq tiq ghaq nar, doedoe-aer cancan-aer, aqduimaf aqkaq pu, larhuq pu, nymr yawcaer gar jav nga, pu yawpyav sar-aer gar jav nga, heulof gha ir-aer bar daeq daeq-aer laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu geuf geuf-aer, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heudeuq Yeqsur siqnya larni, heudeuq Miqyaer-anr jan larni, heudeuq kakhof-eu jeq ya larni, guiqlanq sharnaeq laf, guiqlanq sharcaw naeq-a de, bifnaeq damqnaeq laf de laer, sharshar can saqlaq ghawqmya jawrlar taq-euq mae lawr. Yawqghaq navluf ngar aer maqngeur-a lawr. Teumirnae bif-eu deuq damq deuq ghae, maqngeur nar Kalizaq pyeuflar-euq deuq ghae, sharnoeq-awq laer, pyaev tser haw-awq laer, aqdir ngeur nga lor laer, pyaev tser haw laer, dawq heudawq ghaq bif mawf nya. Iqnan heulof mrluf ghawqmya jawr-a lawr. Teumirnae yawqghaq navluf ngar aer maqngeur, tiqdeuq-aq nar heulof mrluf jawr mae lawr. Teumirnae ardzaeq-aer sar tiq taqpaq-aer aryamq keuvlar-euq nga laer, aqyuif nyir deuq-anr janoeq jamawr lafkhoer, video hmq ngaeqlar-euq ma lawr. Yawqghaq navluf nuisar of luf. Aqmeq.